Ato pasà e consegne? Ato pasà e consegne? Dai, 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 Stefano! Dai, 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 Rocco, vai, buta dentro! Dai, dai! Dai, Mattia! Dai! Dai! Varda, Simone! Dai! Vai, Mattia! Dai! Dai! Vai, vai, vai! Dai! Dai, dai, Janko! Vai, vai, Janko, vai! Gabriel. Ocio.